menseng kaselehlie maing ko. Pil lelehr ansou pwe kitail en pwurehng tuhpene wasahn kakehlepen emenemen kitail, wasahn kaunopada atail mour mwohn ketido keriau en Kauno, wasahn komourpen palingehn kitail. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me pwoson kin keirda sang ni rongorong mahsen en Koht. Eri sohte lipilipil wasa ke mie, kitail pil lelehr ehu ansou, wadawad ehu rahn, pwe kitail en pil kin ehukipene ia kupwuren Koht ong kitail. Duwen kesempwalpen mehlel Koht menet me kitail papah, pwe kaidehkin ia uwen I kak koasoia mahsen en Koht me kesempwal. Ahpw peidek wet kin ong ie ma I kamehlele Koht, I poakohng ih. Pwehki mehlel ma I poakohng ih, I pahn kapwaiada sapwellime mahsen ansou koaros. Eri limpoak en Koht ong kitail e kin sansal sang ni atail kin kapwaiada sapwellime mahsen. Kaidehkin ma I koasoia sapwellime mahsen de I share sapwellime mahsen, ma I kin kapwaiada sapwellime mahsen ong ie. Eri kapinga Koht, menseng kapw en rahnwet, pwe kitail en kak ehupene oh paiaudaudkipene kupwuren Koht ong kitail. I men nda me mahsen en Koht ansou koaros e kin ong ie, e kin wia kilahs ehu pwe I en kak tehk ei mour, I en kak kilangki pein ngehi, oh mwurin ei kak pilada pwe I en peikiong mahsen en Koht, a iei ansou me I pahn kin kak share. Pwehki lepwulaud en aramas perenki koasoia mahsen en Koht. Ahpw kitail anahne pwilikihdi nan atail mour kitail en kak soun kapwaiada mahsen en Koht, soun kapwaiada de soun peikiong mahsen en Koht. A kitail pahn kilang wekidek laud pahn tepda wiawi nan atail mour. Pwehki e sohte ihte ni ansou me kitail alehda Krais, ahpw kitail kak kilang me mour wet anahne keirda. E duwehte ipwidin serimen. Serimen ni e kin ipwidi uhdahn anahne keirda. Kitail kak kilang me ni tapio e apwaliki mwekid, e sohte kak limwadek, ahpw e kin lel ansou me e kak limwadek, kak kerep, kak kalu, kak lokaia sansal. Eri atail mour ni palingehn anahne keirda duwehte aramas koahiek. Eri ansou koaros I men kin medemedewe, I men kin nannantihong pwe I de mahlahr paliliki, a ong ni mwekidin Ngehn Sarawi uhdahn se koahiek. Ia I pahn koasoia, se ese alu. Ihte me I kin wiewia limwadek oh kasikasik nohno en kamwenge ie. A I anahnehr pein ese doukediken ei mwenge, pein kamakamwengehkin ie mahsen en Koht. Eri met pai, kitail kan me kin nantihong pwe kitail en kapwaiada mahsen en Koht. Eri iei oaralap me I men wadohng kitail rahnwet, duwen kesempwalpen peik. I men nda me peik e e wia kasalepen atail limpoak ong Koht. Kaidehkin ma I title nan mwomwohdiso de pwukoa, a wehwehki I peikiong Koht. Ahpw soh, mehmen me kin kapwaiada mahsen en Koht. Iei kasalepen aramas menet eh kin peikiong de limpoak ong Samatailo me ketiket nanleng. Pwe kitail koaros kak kahdaneki kitail souleng. Kitail koaros kak kahdaneki kitail sapwellimen Koht. Ahpw ih wasa kesempwal en mwo ma I kin peikiong mahsen en Koht. Eri kapinga Koht, mwohn atail pahn doudoula I men kitail en kolkipene ma pwoat koulen. Mihmi nan wasa ke mihmi ien, pereperen. Pwehki wadepen ehu rahn me Koht mweidohng kitail. Kamkamehlele me kitail wia sounpowehdi. Pweida popohl iei atail sang ni kalahngan en Kauno. Oh tamataman nan Pilipai 4:19, me soahng koaros me kitail anahne, Koht ketikidahr. Soahng koaros. Oh soahng koaros, pein ih mahsanih me mi rehn Sises. Oh Sises ansou koaros ih e pasapeng ong kitail, eng. Eri kamehlele me ih pehte pwe kitail en kak alehdi atail anahn kan nan seiloak wet. Iei pwoson. Pwoson, pwe kitail en kak engehdi dahme kitail anahne nin duwen kupwuren Koht. Eri kalahngan, me kitail en kolkipene ma pwoat koulen, Koht ih me mwahu. Aleluia. Soangen koasoia me kitail kak koasoia, me kitail kak karasaiong mehlel Koht menet. Ma mie ehu soahng me kitail kak koasoia, pwe atail madamadau sohte kak pil lel uwen mwahu en Koht menet. Pwe ni ansou me kitail kin wia pein insenat, momourki mour samin, ahpw Koht kasalehiong kitail limpoak wet. Ih kahrepen nan Piter e kadehde me rahn ehu duwehte 1000, oh 1000 duwehte rahn ehu. Ong ie e wehwehki ma kitail pil wiewia dihp nan atail mour, ia uwen sounpar me kitail wie momourki, ahpw kitail koluhla rahn ehu, Koht kupwurperen oh alehda atail mour, oh kitail wiahla peneinei Koht. A ma I pahn songosong en momourki mour pwung sounpar 1000, ahpw wiahda dihp pak ehu ngehi mehla, eri me mwahu koaros me I wiahda, e sohrala, oh I pahn end up nan ehl. Kahrehda koluhla pak ehu me Koht kasikasik nan atail mour, me duwehte 1000 momourki mour samin. Ahpw ni ansou me I koluhla rahn ehu, minit ehu, seken ehu, Koht mahsanih me rahn wet de ansou wet I pahn mahkohng uhk. Ke tamataman ohlo me iang Sises ni lohpwuo? Pwuhk Sarawio kadehde me loallap suwed riemen mwo. Amen, amen. E koasoia, koasoiaiong de kapwungehng ienge mehteio me ngilen kaulimla ni lohpwuo, ma mehlel pwoat sapwellimen Koht komwi, a komw kapit komwihla oh pil kiht. Sises sohte sapeng. A ohl me mihmi palimaun o dene, ira me warohng kalokoloko uwen ara suwed. A ohl menet sohte suwed e wiahda, ahpw sohpeiong Sises, sansal en ngilen koluhla oh peki sawas rehn Kauno. Patohwan ong Sises, Maing, komw ketin kupwure ie pwe I en kak pedolong nan omw wehi. Sises sohte mahsanih, awi lakapw. Sises sohte mahsanih, awi wihk kohkohdo. Ahpw Sises mahsanih, rahnwet, rahnwet, ansou wet. Eri koluhlahn rahn ehu, nanleng pokon kin perenki weliakapwalahn aramas men oh kohdohng nan wehin Koht. Sang wiewia mwahu, sounpar ngeder, oh wukdeksang peikiong Koht, oh uhd idawehn tepel. Iei kahrepen mahsen wet ong ie mahsanih me pahr 1000 duwehte rahn ehu, oh rahn ehu duwehte pahr 1000. Eri kamehlele me kitail koaros, kitail wialahr sapwellimen Koht seri, kitail wialahr peneinei Koht. Amen, amen, amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Wehin Koht, kitail anahne wehwehki me kitail uhdahn anahne ese me kitail pahn kolokol wehin Koht, de alehdi wehin Koht ni ngidingid, ngidingid. Kahrehda kitail koasoi, kitail kin nda, pallahsang ngidingid, kitail kin nda ngihtete. Eri kitail en kak kolokol lap wehio, kitail anahne ngihtete. Pwehki tamataman me mie atail imwintihti. Eri ansou koaros I men wadohng kitail duwen kesempwalpen peik. Pwehki sohte lipilipil dahme kitail kin tuhwong. Pwehki I kamehlele, Pwuhk Sarawi kadehde me tepel duwehte laion me sohte ngih. I kadaniki sohte ngih. E kin wie weriwer oh raparapahki ihs me kak kadellahla. Eri ese me kitail song powehdi. E sohte kak kaweid kitail, ih me ndahki me sohte ngih. Ahpw e pahn kohdo ni soangen mwomw kei pwehn kerempwa de kaloumwatih atail mouren kamehlele nan seiloak wet pohn sampah wet. Eri kapinga Koht, kalahngan kihong Kauno omwi mour, ahi mour, atail mour. Koht e mweidohng kitail en kak pil konehdi rahnwet. Ahpw I men ken taman me wehio me kitail kohkohlahng e mwahusang met. Eri kitail wie momour pwehki mie kahrepe. Mie sapwellimen Koht pilahn ong atail mour. Eri a ma komw men sohte inangih kohkohla, a I men komwi en wehwehki me wasao mwahusang met. Eri mehlel ni ansou me e kin lelohng emenemen kitail pwe kitail en kak mweselsang nan paliwar wet pohn sampah wet, a peneinei kan me momour, I men kitail en kin peren. Pwehki ieite wiepen kohsang pohn sampah wet ni ansou me kitail kin kahdaneki mehla. Pwehki seiloak wet sohte idihdi ni mehla, ahpw seiloak wet e idihdihte wasa riau. Iei mour poatopoat de lokolok poatopoat. Eri ngihtete pwe kitail en kak kolokol wehin Koht oh lelewei idin seiloak wet me kitail kokohwong. Eri kalahngan kihong Kauno. Pwehki I pahn wadekehng kitail, e pahn ekis reirei, ahpw pwehn sewese kitail pwehki I koasoia me ikih keieun kesempwal ong mouren souleng men, peik. Kalelapak dahme I kin peikiong rahn koaros nan seiloak wet. Pwehki soangosoangen ngihl kitail kin rongorong. Eri kesempwalki pwehki nan wasahn doadoahk mie atail Kaun. Nan peneinei pil mie atail Kaun. Pil nan mwomwohdiso mie atail Kaun. A pil nan momour wet pohn sampah unsek ong kitail koaros mie atail Kaun. Eri pahn koasoia, me pahn koasoia nan mwomwohdiso, leader, irail kan me pilipilda pwehn wia senior pastor. Eri e sohte wehwehki me kitail loalokong oh kitail pahn uhwong koasoandi en leader kan. Ahpw taman me kitail koaros kin sapwungala. Ahpw tehk doadoahk en ihs nan mwomwohdiso en prohs, me mwomwohdiso en prohs nohk tohtohki. Komw pahn kairoir wasao. Koasoi wet me kitail kin koasokoasoia Protestant. Eri kapinga Koht. Kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset. Kitail anahne kasalehda limpoak ni atail miniminpene. Kaidehkin limpoak kin sansal ni ei pahn kin fairihla emen. Ahpw limpoak kin sansal ni atail kin ehupene. Nan pwopwoud koasoia, de nan peneinei koasoia me mie leader me wehwehki pahpao. Koht ih Koht emen me koasoanehdi soahng koaros soanamwahu. Nan mwomwohdiso mie leader. Nan peneinei mie kaunen peneinei. Iei pahpa me wia kaunen peneinei. Eri Koht ih Koht emen me koasoanehdi soahng koaros me kin nda organize soanamwahu. Ma kitail kin ese ia pilahn en Koht, uhdahn seri kan pahn kohdo rehn nohno, nohno kesehki pahpa. Pahpa kesempwalih wasa me I kin kesempwalki perenki. Ni ei rongorong mahsen en Koht pil soutuko me doke pahpa kan, ia wasa pahpa kan kakahrehla arail peneinei. Dahme pahpa kan kamwkamwengehki arail peneinei? Ma likin Kauno, kompoakepahi, ke dehr pitihkin ie me ke pekipek omw pwoud de noumw seri kan. Ke dehr pai ndaiong ie me ke pekipek omw pwoud oh noumw seri kan ma komwi pahpa men me sohte mweidohng Kauno omw mour. Pwehki komw kamwkamwengehki omw peneinei mwenge katik oh kakahrehirailla nan ehl. Ih koasoi sansal. Eri pilipilo iei sapwellimomwi. A ke dehr nda me ke poakohng noumw seri kan de omw pwoud ma ke sohte kesihnenda rehn Kauno oh mweidohng Kauno en kahluwa uhk. I kak kilang me ekei peneinei lih akan nannanti. A kitail soh wekidala lih akan uhd wia ohl, a ohl akan uhd wia lih, pwehki lih akan e piladahr en ehuong Kauno. Eri a ma ohl akan poakohng arail pwoud kan, a menlau. Menlau sohpeiong Kauno pwe ken kak kahluwa omw pwoud, noumw seri kan nan ahl me pwung. Ken dehr kamwengehkin irail mwenge katik. Kanaiehng atail pai kan. Pwehki ma kitail pil sohte ese doadoahngki atail pai kan, atail pai kan pahn pitihkitahdi. A kitail anahne ese doadoahngki kapai en Koht me Koht kin kapaiahkin kitail. Kitail kak naineki million kei, ahpw kitail anahne ese doadoahngki mwohni nin duwen kupwuren Koht. Ke dehr mweidohng paien sampah en kihukasang rehn Kauno. I kesempwalki dahkot peik pwehki I kin medemedewe Sises mahsanih nan Luk 9:57, 58. Ni ansou me mwahnakapw men koasoiaiong Sises nan sapwellimarail seiloako, I pahn iang komwihla wasa koaros me komw pahn ketla ie. Sises ahpw sapeng mahsanih, kidien wel kan mie dourail, mehn pirin pahnlahng kan mie pasarail, a sohte wasa me Nein Aramas pahn kak kommoaldi ie. I koasokoasoia dahme I pahn share rahnwet, oh oaralap me I men pwukada pwehn kahluwa kitail peik. Ngehi medewe nan Mark, ni ansou me Sises oh wahnpoaron kau kotehla leho, Pwuhk Sarawi kadehde me eng mahda, kisinieng laud, ilok laud. Irail panginda Sises, oh Sises lipwoarehda ilok kan oh kisiniengo, me kahrehda meleilei ngehi nda, wehwehki kisiniengo oh ilok kan kak peikiong Koht? A Sises ahpw mahsanihong mwahnakapwo me apwal en diar ah wasahn kommoal, Pwehki iei me raparapahki wasahn kommoal rehn komwi oh ngehi. Dahme kahrehda ipwidien Sounkomouro e ipwikihdi nan doun kamwenge mahn? Wehwehki me sohla space nan imwen keiruwo. Komwi oh ngehi me wia imwen keiruwo. Oh kih koaros mihmi rehmwi oh rehi. Ma kitail kak mweidohng Sounkomouro en ipwidi nan atail mour, ma kitail kak peikiong mahsen en Koht, sang kepikipik kan e mahsente kisinieng ilok peikiong. A komwi oh ngehi, dahme apwal pwe kitail en kak pilada peikiong Kauno? Pwehki e mengei koasoia nda I poakohng komwi. Ahpw limpoakohng Koht e sohte mihmi ni koasoi, ahpw e mihmi ni wiewia. Eri kesempwal ong kitail, kitail en kak medemedewe ma Sises mahsente ilok oh kisinieng peikiong, a komwi oh ngehi, ihs me kitail peikiong nan seiloak wet? Ihs me kitail idawehn? Ma komwi ohl emen me wia kaunen peneinei men de peneinei ehu, ia wasa komw kahkahre ie omw peneinei? Ia wasa kumwail kohkohla ie? Dahme ke kin kamwkamwengehkin irail? Aleluia. Kompoakepahi, kitail anahne pilada Kauno. Ma I koasokoasoia ohl, a I koasokoasoiong pein ngehi, oh I pil koasoiong ohl koaros me wia kaunen peneinei. Komwi en pilada poakohng omw pwoud oh noumw seri, pwe ken kahluwa irail ong mour soutuk, oh kamwengehkin irail mwenge ieu. Me Pwuhk Sarawi kadehde me mahsen en Koht e ieu, e sukehn sang sukehn loangalap, oh kin kapw ni menseng koaros. Kaidehkin soangen mwenge me ekei pak mwenge na iei kihdo karakari. Ahpw mahsen en Koht iei pilawahn komour me kitail anahne audaudkin kitail rahn koaros. Eri kapinga Koht, I men wadekehng kitail ma wasa me I kaunopada, a kitail pwe doudoula, kitail en kak ehukipene soahng kan me konehng me Ngehn Sarawi pahn kihong kitail pwe kitail en kak ehukipene menseng wet. Pahn kohsang nan Madiu 7. Reirei pahn tepda 21 oh imwisekla 27. Eri e mahsanih nan 21 kohdi, kaidehkin aramas koaros me kin likwerih ie nda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht, pwe irail kante me kin kapwaiada kupwuren Semei me ketiket nanleng. A e soh uhdi mahme pwe kitail en pil kak tehk mahs. Pwe I kamehlele me kitail koaros kin kapakap, kitail koaros kin sarawi, kitail koaros pil kin sehr mahsen en Koht. Ahpw ia kih me I wadohng kitail de point me I men pwekada? Peik. Pwehki nan wasaht, nan iretikitik 21 e mahsanih me kaidehkin koaros me kin nda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht. A pein Sises mahsanih me irail kante me kin kapwaiada kupwuren Samatail me ketiket nanleng. Eri nan seiloak wet uhdahn kitail pahn tuhwong engimah, kitail pahn tuhwong kahpwal akan. Ahpw kitail tehk atail Kauno. Ia mwomwen Sises eh tuhwong kahpwal akan? Pwehki ni ansou me irail poarokedi Sises pwe re pahn kalohpwulahr, ienge Pihtero wisada nah kedlahso oh pelehsang salengen emen nein samworo lapalapo nah ladu, me Sises mahsanihong Piter, kapwurehdiong noumw kedlahsen nan dewe. Sises mahsanih, ke medemedewe me I sohte kak likwerih sawasepeisang nanleng? Eri ma kitail idawehn Kauno, tamataman me limpoak iei Koht, oh limpoak me kanengamah. Kitail kin tuhwong soahng tohto. Ni mwohmw, ni ngihl, kitail kin kilang soahng kan. Ahpw ma kitail pilada Kauno kompoakepahi, Kauno kanengamahier. Wasaht kadehde me e ndaiong Piter, kihdi noumw kedlahsen. Ke wiahki me I sohte kak pelien irail? A kitail kak nda, ke wiahki masak uhk? Eri a kitail anahne pilada limpoak ong Kauno iei kanengamah. Pwehki nan Korint 13, iretikitik 4, e koasoia me limpoak me kanengamah. Eri ih point me I wadohng kitail, ma ohl akan kin nda me re poakohng lih akan, a lih akan me kin kalapw, koasoandi, ngilarail kan kin pitipit en sapwungala. Ahpw iei ansou me ohl akan anahne kesihnenda oh kasalehda limpoak. Pwehki ma ohl akan kin momouriong Kauno, I kamehlele me uhdahn re pahn poahsoanda ni limpoak. A ma ohl akan momourki pein arail koasoandi, a kompoakepahi, ke kak sohte pelian omw pwoudo, ke sohte kak koasoia mehkot. Ahpw ih me I koasoia, kesempwal, tehk dahme ke kamwangeki omw pwoud en oh noumw serihkan. Tehk ia wasa ke kak kahrehla ie omw pwoud oh noumw serihkan. I men nda lih akan soh uhd wekidekla ohl, a ohl akan soh uhd wekidekla lih, pwehki lih akan piladahr pwe ren idawehn Kauno. A ohl akan wiewia pein arail koasoandi. Eri kitail doula pwehki nan wasaht kadehde me kaidehkin koaros me kin likwerih Kauno me pahn pedolong, ahpw irail kante me kin peikiong. Nan iretikitik 22 e mahsanih, ni rahn en kadeiko pahn leledo, me tohto pahn ndaiong ie, Maing at Kaun, Maing at Kaun, se kohpadahr ni mwaromwi, ni mwaromwi se kauskisangehr tepel kan, oh se wiadahr manaman tohto. A ngehi, I ahpw pahn ndaiong irail, I sohte mwahn ese kumwail. Kumwail kohkohwei sang ie, pwe I sehse kumwail, kumwail me mouren tiahk suwed kan. Iretikitik 24 e mahsanih, eri mehmen me kin rong ei padahk pwukat oh kin kapwaiada, e pahn rasehng ohl loalokong men me kin kauwada imwe pohn paip ehu. Ni ansou e pahn keteuda oh lapakehda oh lapalahn kisinieng ipidohng ihmwo, e sohte pahn ohla pwehki e kokoudahr pohn paip ehu. A mehmen me kin rong ei padahk pwukat oh sohte kin kapwaiada, e pahn rasehng ohl pweipwei men me kauwada imwe pohn piken ni oaroahr. Ni eh pahn keteuda oh lapakehda oh lapalahn kisinieng ipidohng ihmwo, e pahn pwupwidi ohla oh ia pahn wehn ohla wet. Aleluia. Wasaht koasokoasoia soangen mouren aramas riemen me kin peikiong mahsen en Koht oh me sohte kin peikiong mahsen en Koht. Nan keieun wadawad nan iretikitik 21, pein Sises mahsanih me kaidehkin koaros me kin nda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, ahpw irail kante me kin kapwaiada, iei irail me pahn iang pedolong nan wehio. Kitail koaros kak kahdaneki kitail souleng, pwe kitail kin iang sarawi, kitail pil kin kapakap. Ahpw dahme wasaht kadehdehiong kitail de kasalehiong kitail duwen kesempwalpen peik? Pwehki peikiong Kauno e wia kasalepen atail poakohng ih. Pwehki nan iretikitik 22 e mahsanih, ni rahn en kadeiko pahn leledo, me tohto pahn ndaiong ie, I kauskihsang tepel kan ni mwaromwi, I kohpadahr ni mwaromwi, iet kan, iet kan. A Sises mahsanih, kumwail kohkohwei sang ie pwe I sehse kumwail. Pwe kumwail eremesen tiahk suwed kei. Wehwehki mengei en koasoia me I poakohng Kauno. Ahpw dahme kitail anahne tehk kesempwalki duwen kesempwalpen peikiong mahsen en Koht. Pwehki pein ih mahsanih nan pwuken Nempe kan, iralaud 14, iretikitik 28. E mahsanih me e pahn wiahiong kitail dahme e rongasang kitail. Eri, peikiong Kauno kaidehkin ansoun sarawio. Peikiong Kauno kaidehkin kihsang omw lisoaropen pwe ansoun sarawi. Ahpw peikiong Kauno iei kapwaiada sapwellime mahsen. Ia mwomwen atail pahn ese sapwellimen Koht mahsen, ma kitail sohte kin wadwadek sapwellimen Koht mahsen? Aleluia. E kesempwal kitail en kak tehk nan iretikitik 24 kohdi. E koasoia irail kan me kin rong oh kapwaiada rasehng ohl loalokong me kauwada nimwe pohn paip. A irail kan me kin rong oh sohte kapwaiada rasehng ohl pweipweio me kauwada nimwe pohn pihk. Kitail koaros kak kahdaneki kitail souleng. Ahpw iei ansou dahme wasaht kadkadehde me soangen kahpwalohte me lelohng aramas me kauwada nimwe pohn paipo, iei ihte soangen kahpwalo me pil pahn lelohng aramas me kauwada nimwe pohn pihko. Eri kesempwal pwe dene irail kan me kin kapwaiada ei mahsen, ni ansoun kahpwalo e pahn leledo, re sohte pahn pwupwidi, re sohte pahn ohla. A irail kan me kin koasoia sapwellimen Koht mahsen, ahpw sohte kin kapwaiada. Irail kan me kin rong sapwellimen Koht mahsen, ahpw sohte kin kapwaiada. Me duwehte ohl pweipweio me kauwada nimwe pohn pihko. Nan ansoun kahpwalo wasaht kadehde e pahn pwupwidi oh ohla, oh ia uwen pahn, de ia uwen lapalahn ohla wet. Eri wasa me I men wadohng kitail kesempwalpen kitail en pilada peikiong Koht. Kitail en pilada ehuong Koht. Pilada idawehn Koht. Pwehki ni ansou atail wie momour, sosohngpen limpoak pahn sohpai kitail. Eri I sohte pahn kak ngehn werki koasokoasoia ia uwen ei kamehlele Koht. Ahpw Koht mwahngih atail mohngiong. Eri nan wasahn kaweid iet e kadehde duwen kesempwalpen irail kau me kin peikiong mahsen en Koht. Pwehki ni ansoun kahpwalo re sohte pahn ohla. A irail kan te me kin, de irail kan me kin perenki koasoia de kin perenki rong, ahpw sohte peikiong mahsen en Koht, kompoakepahi, dene ia uwen pahn lapalahn ohla wet. Eri ong kitail, e kesempwal ong kitail. Pwehki I kak wie mwomwohd met mwohmwail oh sesehr mahsen en Koht kuloak wet. A mahsen wet e pil ong ie. I en kak medemedewe ma uhdahn I kin kapwaiada mahsen en Koht rahn koaros. Ma I kin medemedewe loselosen pwungki mahsen en Koht. Mahsen en Koht iei Koht. Mahsen en Koht iei Sises Krais. Eri kapinga Koht, pwehki pein ih kadehdehiong kitail nan Madiu 12:36, 37. E koasoia me rahn en kadeiko ni eh pahn leledohng kitail, pein atail koasoi kan pahn kasalehda mwomwen kitail. Re pahn kasalehda atail mour mwakelekel oh atail mour samin. Eri iei kesempwalpe pwehki utuhn pihl ehu sohte konehng, de sohte konehng, de sohte konehng en kapwilewei soangen pihl riau. Pihl samin oh pihl mwakelekel. Pilen rensed oh pilen nempil. Sohte kak. Ahpw lepwulaud souleng perenki. Eri ong kitail kesempwal, pwehki rahnen kadeiko ke dehr pahn medemedewe me Koht pahn kohdo sung kitail sili. Pwehki wasa kadehde ma atail koasoi pil pahn kasalehda mwomwen atail mour. Eri kitail anahne mweidohng Krais atail mour. Pwe mwein komwi emen me kin kasikasik iahd imw sarawi kan pahn ritida, pwe ih wasahn kaudokiong kompoakepahi. Paliwaratail iei tehnpesen Ngehn Sarawi. Ma komwi lukehiong Krais nan omw mour, Ngehnen Koht sohte mihmi nan ihmwo me kitail pasirkipene mengin pehtail. Ngehnen Koht sohte mihmi nan ihmwo me kitail kin pasirkipene mengin pehtail. Ahpw Ngehnen Koht iei wasa me kupwurki en ketiket ie nan atail mohngiong. Eri e kesempwal kitail en kak pilada ih, momouriong ih, peikiong ih nan soahng kan koaros nan mour wet me kitail wie momourki pohn sampah wet. Eri kapinga Koht pwehki sapwellime koasoandi kan ong kitail wia kapaipata. Kehlail kompoakepahi, kehlail. I men dahme ke toutoula ke dehr kin kihwei omw koasoien soansuwed nantihong. Ma ke toutoula sohpeiong Kauno. Pwe I men koasoia me leader en wasahn doadoahk mie, leader en nan peneinei mie, oh leader en mwomwohdiso mie. Eri ma ke kahdaneki uhk souleng ahpw sohte men peikiong ahmw kaun en wasahn doadoahk, a tehk, tehk, pwe sapwung, sapwung. A ma komwi emen me wia tohn peneinei ehu, ahpw sohte kin men peikiong pil koasoandi en omw pwoud, a tehk. Eri iei wasa me kesempwal, I men koasoiahki ohl akan, ia wasa re kak kahrehla ia arail peneinei. Pwe uhpene wet kak wiawi, pwehki ekei lih kilang arail pilada ren ehuong Kauno, a ohl akan wie memeir. Eri poakpoakehki lih akan pwehki e pil wia mehn kaloumwatpen arail mouren souleng. Ahpw ma komwi ohl emen me koasoiaiong omw pwoud, I love you, a tehk dahme komw kamwengehki omw pwouden. Ia wasa ke kak kahrehla ia omw peneinei? Pwe ke kak kilengdiong kohpi karakar ieu, pilawa nimenseng. Ahpw e sohte wehwehki, pwehki mepwukat koaros ong paliwaratail. Ahi koasokoasoia palingenitail. Pwe paliwaratail pahn mehla, palingenitail pahn kohkohla, end up wasaht riau nan ehl, rehn tepel, de nanleng, rehn Kaun Sises. Eri ma komwi mahsanih me komwi poakohng omw pwoud, noumw seri, hallelujah. Amen lao. Pilada Kauno oh kahluwa omw peneinei nin duwen kupwuren Kauno. Pwehki kaun en peneinei men ni eh kesihnenda ehuong Kauno, silasil en Koht kohdiong pohn mouren peneinei. Ahpw kapinga Koht, I pahn uhdi wasaht oh koasoia me pein Pwuhk Sarawi kadehde me mehmen kangada grape karer, pein ih de pein ngih pahn rerkihda. Solahr pahn wiawi soahng me re kin wia, mehn Israel ko kin wia mahso. Me lepin kahso irail kin koasoia, me at pahpa kahlap kau me kangada grape karero. A ngih kat me rerkihda, de dien mwuhr kan me diarki kahpwalpe. A pein Koht mahsanih, mepwukat solahr pahn wiawi. Mehmen me kangada grape karero pein ngih me pahn rerkihda. Eri emenemen kitail pahn pein tuhwong. Dahme kitail wie kangkang? Eri kompoakepahi, kehlail nan ahmw mour en ehuong Kauno, pilada Kauno, oh kehlail ni omw papah. Kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset, I pahn uhdi share wasaht, oh I pahn pwurehng koul, oh kapakapda keimwseklahda ehupenen menseng wet. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Koht ih me mwahu. Uwen mwahu ni, kitail kak sapwsapwung, sapwsapwung, sapwsapwung. Ahpw likwer pak ehu, Kauno karonge, oh Kauno kakalehukada. A kalap ako, ia duwen ma ke tangatang sili saik koluhla, ke lelohng soangen accident ieu me ansowohte mehla. Ansou da me ke kak likweriong Kauno? Pwehki mehlel ma kitail kak ehupene oh kapakapki mouren aramas mehla men, pwehn kak wekida direction-o, a I pahn pil pwilikihdier ansowohte I momouriong Kauno oh pwainehng aramas kei, pwehki ni ansou me I pahn mehla ren kak kohpene kapakapkin ie, pwe I en kak ken dape ei mour rehn Kaun Sises. Ahpw mepwukat koaros sohte mehlel. Me kitail sohte kak kapakapki aramas mehla men pwehn wekida direction, met sohte mehlel. Ieite ansou ni atail momour, kitail en pilada Kauno oh mweidohng atail mour pwehki ih me mahsanih, de ih, e mahsanih me ih kelehpw me ahl. Eri a kitail kapwurehiong koul et, Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Ih me mwahu. Oh, yeah. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Ih me mwahu. Oh, yeah. I pahn koul, I pahn momouriong, I pahn idawehn, I pahn ieiang ih, ih me mwahu. Oh, yeah. Kapinga Koht, kapinga Koht. Koht ih me mwahu. Hallelujah, hallelujah. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Ih me mwahu. Oh, yeah. Mwein komw kak nda uhdahn ohl en ngilang mwahu. Ahpw I kamehlele ma Koht raparapahki ngihl, a mwein kitail aramas sohte anahne kitail en kouliong Kauno, kitail en kaudokiong Kauno, pwehki tohnleng kan ngilang mwahu, oh tohnleng kan kakete kaudokiong Kauno. Ahpw atail kaudokiong Kauno, e wia doadoahk en kitail en kak audehkin kitail Ngehn Sarawi en kak kamourada palingenitail, pwe kitail en kak kehlail nan sapwellimatail ieias, nan sapwellimatail mour, en kohkohwei ni atail papah Kauno. Kalahngan en Kauno. Kitail ehupene kapakap. Aht kaping koaros en kin kohiong komwi Samat Koht pwehki ihs komwi. Koht emen me duduwehte, Koht emen me sohte kin wekila. Kapingahkiong komwi Lord sapwellime mahsen ong kiht koaros me rongorong kuloak wet, oh me pahn douda mwuhr. Duwen omw mahmahsanihong kiht duwen kesempwalpen peik, Lord, pwehki se kak koasoia me se poakohng komwi. Ahpw ma se sohte peikiong sapwellime mahsen, Lord, se pein pitipiti pein kiht. I pwukadahng komwi Semei Koht Lapalap, ansou mwahu kiset emenemen kiht. Lord, kaidehkinte rongorongete Maing Koht Lapalap, ahpw sen wia soun kapwaiada. Oh I peki the power of the Holy Spirit en doahke ehuehu mohngiong, pwe ansou koaros sen kak medemedewe kesempwalki momourki mour en peikiong komwi, oh pereperenki sapwellime koasoandi kan me pid mahsen wet Maing Koht Lapalap. Pwehki kahpwal koaros pahn lelohng kiht, ahpw iei kesempwalpen peikiong komwi, pwe kahpwal kat sohte pahn kaweidkitala. Kalahngan en komwi ansou mwahu kiset. Kalahngankihong komwi mehlel kupwuromwi limpoak ong kiht me sohte kin wekila. Kapinga mwaromwi, Lord, I kadehde, kadehde me kiht koaros pahn momourki mour en popohl, powehdi, loalopwoat, mour soutuk, iei aht. Sangete ni sapwellime kalahngan, kaidehkin mehkot me se koadoahkiada, ahpw sang ni aht kamehlele sapwellime mahsen oh pilada pwe sen peikiong komwi. Kapingahkiong komwi Lord kuloak wet. Se ehupene kapwurehng komwi Lord Sises aht kaping, kasapahl, kalahngan en ong komwi kelehpw, aht Kaun, aht Sounkomour me ieias, iei komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Amen.